Аван-и хаклӑ тӑванӑмӑрсем, сире наци телевидени саламлать. Хыпарҫӑсем кӑларӑма эпир Чӑваш Республикинчи массӑллӑ информаци хатӗрӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрле йӗркелесе пыратпӑр. Хыпарҫӑсем вӗсем сире куллен тӑван чӗлхепе чӑвашла хыпар-хӑнарпа тивӗҫтерекен ҫынсем. Паянхи кӑларӑма ертсе пыма мана пулӑшаканӗ Татьяна Раевская, вӑл Чӑваш наци телевиденийӗн редакторӗ. Ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче, тӗрӗсрех каласан, 1917-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 11-мӗшӗнче, январӗн 11-мӗшӗнче Раҫҫейре пӗрремӗш хут ҫутҫанталӑка упрас тӗллевлӗ чӑн малтанхи пӗрремӗш ятарлӑ вырӑн йӗркеленӗ. Унӑн ячӗ Паргузин заповедникӗ. Вӑл вырнаҫнӑ Байкал кӳлли хӗрринче, хальхи Буряти Республикинче. Унта кӗрет Байкал кӳллин пӗр пайӗ те, ҫак заповедник шайне лапамне кӗрет. Унӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 2000 ҫурӑ тӑваткал километр шутланса тӑрать. Мӗншӗн аса илтӗм-ха паян ҫак пулӑма? Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин 2017-мӗш ҫула ҫутҫанталӑка уйрӑмах ҫирӗп сыхламалли вырӑнсен ҫулталӑкӗ тенӗ чухне чӑн малтан шӑпах ҫак пулӑма тӗпе хунӑ пулнӑ. Мӗншӗн тесен кӑҫал каларӑм ӗнтӗ, шӑп талай шай 100 ҫул ҫитет ҫак заповедника, пӗрремӗш заповедника йӗркеленӗренпе. Халӗ вара эпир 2017-мӗш ҫула чылай анлӑрах паллӑ тӑватпӑр. Вӑл заповедниксен ҫулӗ кӑна мар, пӗтӗмӗшле экологи ҫулталӑкӗ тесе паллӑ тӑватпӑр. Паянхи тӗлпулура шӑпах тӑван республикӑра, Чӑваш Енре экологи ҫулталӑкӗ мӗнлерех пурнӑҫланса пыни пирки калаҫма шутларӑмӑр. Ҫавӑнпа та чӗннӗ хӑнасемпе паллаштарма васкатӑп. Александр Васильевич Ефремов, вӑл Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗн ҫумӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экологӗ Федор Александрович Карягин. Шупашкарти ботаника сачӗн ертӳҫи Александр Вениаминович Дмитриев. Ҫавӑн пекех пирӗн пата тепӗр хӑна килсе ҫитрӗ. Вӑл Валерий Васильевич Чайкин, Тӑвай район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ. Пурне те хапӑл тӑватпӑр. Экологи ҫулталӑкне ирттерес тесе республика шайӗнче пысӑк йӗрке, ӗҫсен йӗркине, план йышӑннӑ. Паллах, пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫ-пуҫа йӗркелесе пыраканни ӗнтӗ вӑл пирӗн республикӑри экологи тата ҫутҫанталӑк министерстви. Унта пӑхса тухнӑ ӗҫсем куратпӑр ӗнтӗ, кал-кал пыраҫҫӗ. Эпир хамӑр та журналистсем республика тӑрӑх ҫӳренӗ майӑн курса паллашатпӑр. Тепӗр чухне кӑлтӑксем те тупса, курса вӗсене ӳкерсе илсе каласа кӑтартатпӑр, вӗсене те яваплӑ ҫынсем патне ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Чӑн малтан, Александр Васильевич, ҫак экологи ҫулталӑкне йӗркелесе ирттерес тӗлӗшпе туса ирттерекен ӗҫсен планӗ паян мӗнле пурнӑҫланса пыни ҫинчен кӗскен калама ыйтасшӑн сире. Ҫур ҫул иртрӗ ӗнтӗ. Тӗрлӗ мероприятисем пулса иртрӗҫ. Вӗсем пирки халь паян ӗнтӗ пӗр калаҫатпӑр. Пирӗн тӗп шухӑш ӗнтӗ кунта экологи енӗпе мероприятисене ирттернӗ чух ҫынсем патне экологи культурине ҫитерес енпе ӗнтӗ нумай ӗҫ тумаллине пӗлтерет. Мӗншӗн тесессӗн эпир мӗнле экологи енӗпе вӗрентетпӗр ачасене шкулта мӗнле мероприятисем проводить тӑватпӑр вӑл ҫавра сӗтелсем тата та акцисем, тӗрлӗ семинарсем, калаҫусем, вӗсем те пурте кирлӗ, вӗсем экологи культурине хӑпартаҫҫӗ. Атӑл хӗрринче, тӗрлӗ шыв-шур хӗрринче кирлӗ мар хытӑ каяшсене, ҫӳп-ҫапсене пуҫтармалли мероприятисем питӗ нумай ирттернӗ. Таса ҫӗршыв Вӑл проекта пирӗн Питукасси ялӗ ҫумӗнчи полигона рекультиваци тумалли мероприяти кӗртнӗ. Ун валли 112 миллион ытла укҫа уйӑрса панӑ федераци шайӗнчен. Кӑҫал ӗнтӗ хальлӗхе соглашени тепӗр ӗнтӗ соглашени Раҫҫейри ҫутҫанталӑк министерствипе пуснӑ. Хальлӗхе ӗнтӗ Шупашкар хули администрацийӗ конкурс объявить тунӑ. Ҫав конкурс конкурса кам выляса илет, ҫав организаци ӗнтӗ ҫак мероприятине Питукасси ялӗ ҫумӗнчи полигона рекультиваци тӑвас енӗпе ӗҫе кӑҫал пӗрремӗш пайне туса пӗтермелле. Ҫак ҫӳп-ҫап купи вӗт-ха вӑл темиҫе ҫул ӗҫлемест, унта вӗт-ха турттармаҫҫӗ, анчах та вот шӑпах ахӑртнех вӑл кӗтнӗ пуль ҫак экологи ҫулталӑкӗ ҫитессе, укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пысӑк ӗҫ-ха та вӑл. 1984 ҫулта еще хупмалла пулнӑскер пулнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ халь вӑл ҫак мероприяти ӗнтӗ рекультиваци тейӗпӗр ӑна. туни питӗ лайӑх. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкар хули ҫыннисем валли, Новый город микрорайон валли питӗ лайӑх. Вӑл экологине тасарах тӑвать, таса ҫӗршыв проектне. Халӗхе Питукасси ялӗ ҫумӗнчи полигон рекультиваци анчах кӗнӗ. Анчах та ытти ҫулсене валли халь ӗнтӗ пирӗн тӑхӑр районта ҫавӑн пек мероприятисем тумалла. Унти хытӑ каяш ҫӳп-ҫап вырӑнӗсене майлаштармалла, тасатмалла. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ паянхи куна вӗсен ҫав проекта кӗрес тесессӗн, Таса ҫӗршыв проектне кӗрес тесессӗн, проект разрабатывать тумалла, ҫав проектсем те экспертиза тухмалла. Паянхи куна ҫав тӑхӑр районсенчен вӗсем те вӑл Канаш, Элӗк, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав, Елчӗк, Шупашкар районӗ, Шӑмӑршӑ, Етӗрне районӗсем. Паянхи кун ӗнтӗ вӑл Шупашкар районӗнчи Илпеш ялӗ патӗнчи вот хытӑ каяш ҫӳп-ҫап вырӑнне пуҫтаракан проекчӗ кӑна хатӗрленӗ. Вӑл халь экспертиза тухать. А вӑхӑчӗпе кая тӑрса юлмаҫҫӗ ыттисем? Ҫук. Экологи ыйтӑвӗсемпе паллах эпир экологи ҫулталӑкӗнче кӑна мар, ытти чухне те калаҫнӑ, ӗҫленӗ те. Пирӗн йышра паян хӑй вӑхӑтӗнче иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче тейӗпӗр, ун пек каласан тӗрӗсрех пулать пуль, Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк министрӗнче ӗҫленӗ, вӑй хунӑ Федор Александрович Карягин. Федор Александрович, танлаштарсан, пӑхсан, вот ҫак 90-мӗш ҫулсенче, 2000-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче пирӗн те тӗрлӗ завод-фабриксем нумайӑшӗ чӑхӑмлама пуҫларӗҫ те, сахаллашма пуҫларӗҫ те, экологи пирӗн халь ҫутҫанталӑк халь тасалса, экологи лайӑхланса пырать тесе хамӑра хамӑр ӗнентерме хӑтланӑпӑр. Ҫак вӑл чӑнах та ҫапла пулчӗ-ши ҫак тапхӑрта аса илсе паянхи куҫпа пӑхас пулсан мӗн каланӑ пултӑрччӗ? Ҫын вӑл яланах лайӑхрах пурӑнасшӑн, а ҫак лайӑхрах, хӑтлӑрах пурӑнасшӑн. Ҫак хӑтлӑрах пурӑнасси вӑл только ҫутҫанталӑк шучӗпе пулса пырать. Ҫавӑнпа та ку енӗпе эсир ҫак ыйтӑва тӑратни питӗ тӗрӗс. Вӑл яланах ҫивӗч ыйту пулӗ ҫак ыйту. Эп каласшӑн, республикӑра юлашки вӑхӑтра та, пирӗн вӑхӑтра анчах мар, хальхи вӑхӑтра та чылай пысӑк ӗҫсем тунӑ. Александр Васильевич каларӗ ӗнтӗ ҫак Питтукассинчи ҫӳп-ҫап каяш купине рекультиваци тӑвасси пирки. Ку анчах мар, юлашки ҫулсенче тата пысӑк ӗҫсем турӗҫ республикӑра. Вӑл эпир вӗт-ха Шупашкар хули, Ҫӗнӗ Шупашкар хули, Атӑлтан шыв ӗҫетпӗр. Нумай ҫак юлашки ҫулсенче ҫак Атӑлтан шыв илекен предприятинче пысӑк мероприятисем туса ирттерчӗҫ. Унччен Атӑл шывне ҫак предприяти водозабор тетпӗр ӗнтӗ. Тӳрех ӗмсе илетчӗ пулсан, унта пуллисем те кӗретчӗҫ, шаписем те кӗретчӗҫ. Халь вара питӗ лайӑх меслет тупнӑ. Ҫавӑн пек ӗмсе илмест халь трубапа хӑпартнӑ чухне. Шывӗ хӑех кӗрет, вара ҫак чӗрчунӗсем унта лекмеҫҫӗ. Унччен каласа параҫ, ҫавӑнта ӗҫлекенсем ҫӳле хӑпартсан та вӑл 60 метр, 60-70 метр ҫӳллӗшӗнче вӑл шыв тасатакан предприяти. Унта та пулӑсем лекетчӗҫ тесе калатчӗҫ. Ну, ҫапах та, Федор Александрович, хӑш-пӗр шутлесе калатчӗ те, хваттере те пулӑсем лекнине вӑл чӑнах пулман пуль. Аплах эп хам илтмен ун пеккине. Ну, вӗсене тасатмалла вӗт-ха. Халь вара ҫак предприяти вӑл пӗр каяшсӑр ӗҫлет. Ҫак каяшӗсем те малтанах вӗсем сахалтарах хӑпараҫҫӗ, кайран каяшӗсене те веҫех вырӑнтах мӗн тӑваҫҫӗ, усӑ кураҫҫӗ темелле. Ҫавӑнпа та питӗ ҫак предприяти вӑл Раҫҫейра ну, малтисенчен пӗри тесе шутламалла. Тата тепри тепӗр проблеми вӑл, ҫав тери пысӑк проблема на татса пачӗҫ пирӗн республикӑра, пирӗн республика пуҫлӑхӗсем ӗнтӗ. Чи малтан Михаил Васильевич Игнатьев пысӑк вӑй хучӗ ӗнтӗ темелле. Ҫак ӗҫре вӑл ҫак пирӗн усӑ курнӑ шыва тасатасси, Атӑла тасарах шыв ярасси. Российӑра ун пек предприятисем нумай мар. Даже ют ҫӗршывран килеҫҫӗ, мӗн, анӑҫран килекен ҫӗршывсем те тӗлӗнеҫҫӗ. Пирӗн унта курмаллӑх пур. Ҫавӑнпа та пирӗн юлашки вӑхӑтра питӗ лайӑх ӗҫлени темелле. Ӗҫӗсем нумай пулса пыраҫҫӗ, анчах та вот эсир каланӑ тӑрӑх ҫутҫанталӑкӑн, тавралӑхӑн проблемисем, качественнин проблемисем ӳссех пыраҫҫӗ. Пирӗн вӑхӑтра вот кунта ларакан аслӑрах ҫынсем ӗнтӗ калама пултараҫҫӗ, пӗр шыва кӗнӗ. Пӑлара та, Кӗтнере те шыва кӗнӗ, Ҫавалта та шыва кӗнӗ. Халь юлашки вӑхӑтра курмастӑп шыва кӗрекенсене унта. Мӗншӗн тесен шыва кӗме май ҫук. Это, мӗншӗн тесен вӗсем тӑрӑ мар хальхи шывсем мӗнле пулсан та. Унта проблемисем нумай. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн районсенче, пур районсенче те тӗллевлӗ программӑсем тумалла ҫак пӗчӗк юханшывсене тасатасси пирки, вӗсене сыхласа хӑварасси пирки. Ҫавӑнпа та лайӑх службӑсем йӗркелесе ямалла тесе шутласшӑн. Хулара нумай вӗсем службисем, министерстви те пур, унтан тата Росприроднадзор теҫ, Россельхознадзор пӗр ӗҫпе ӗҫлеҫ, Роспотребнадзор пур. Вӗсем пурте пӗр ӗҫпе ӗҫлеҫҫӗ темелле. Пурин те ҫавӑн пек мӗнсем пур, ҫыхӑнӑвӗсем пур. Пӗр пек объектсенех тепӗр чухне тӗрӗслӗҫ. Экологи енӗпе пирӗн халӑх фрончӗ те ӗнтӗ ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлет вӑл. Кунта пирӗн ҫак халӑх фрончӗн хастарӗ Михайлов Владимир Борисович. Сире сӑмах паратпӑр малалла. Экологи ҫулне ятарласа Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗнче генеральная уборка текен проект ӗҫлеме тытӑнчӗ кӑҫалхи ҫул. Ку проекта кӗрет интерактивлӑ карта свалок. Ку карта свалок ҫине халь Александр Васильевич тин ҫеҫ каларӗ, пӗтӗм неравнодушный ҫын интернет урлӑ кӗрсе законсӑр ҫӳп-ҫап лаптӑкне палӑртма пултарать. Куна палӑртнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ эпир малалла ярса паратпӑр профильнӑй ведомствӑсене, Ҫутҫанталӑк министерствине, Росприроднадзор, природоохрана прокуратурӑна. Вара пӗрле халӑхпа ҫак лаптӑксене йӗркене кӗртетпӗр, тасататпӑр. Владимир, тӗслӗхсем пур-и ҫавӑн пеккисем? Ӑҫта тупса палӑртнӑ, калӑп, хӑш районта тин ялне те палӑртма пулать? Мӗн тунӑ ҫак пулӑмсемпе? Паянхи куна интерактивлӑ карта свалка 66 лаптӑк кӗнӗ республикӑра. Ытларах ӗнтӗ кусем ял тӑрӑхӗсенче. Мӗншӗн тесен пурте лайӑх ӑнланатпӑр, ял тӑрӑхӗнче пирӗн нумай ӗҫ туса ирттермелле, йӗркелемелле контейнерный площадкӑсене пуҫтарса вывозить тӑвас ӗҫе йӗркене кӗртмелле. 17 лаптӑк уже тасатса йӗркене кӗртнӗ. Тата тепӗр 41 лаптӑк ҫывӑх вӑхӑтра йӗркене кӗртессе эпир шанатпӑр. Кам тасатать вӗсене? Хӑйсемех ял ҫыннисемех тухса тасатаҫҫӗ-и? Ял ҫыннисем те тасатаҫҫӗ. Ытларах ӗнтӗ куна хӑйӗн ҫине илеҫ муниципалитетсем. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсем йӗркелеҫҫӗ, ҫынсемпе пӗрле тасатаҫҫӗ. Калӑпӑр, кам пире чӑрмантарать, ҫырмана мар, кирлӗ ҫӗре кайса пӑрахмашкӑн ҫӳп-ҫапа е ытти, калӑпӑр, йӗри-таврашра кил-ҫурт умне йывӑҫ лартма кам чӑрмантарать пире. Нумай пулмасть хамӑр ӗҫсемпе Ҫӗрпӳ районӗнчи Тапанар ялне кайсан шӑпах эпир ҫакнашкал ҫынсемпе паллашса килтӗмӗр. Сире те вӗсемпе паллашма сӗнетӗп. Чашлама шывӗ уҫӑ та сиплӗ. Ун пархатарӗпе ӗлӗкренех усӑ курнӑ Первомайски тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсем. Ӗлӗкрех чухне ӑна фермӑри выльӑхсем валли уҫласа тӑнӑ. Паянхи кун та хуҫалӑхсем арканнине пӑхмасӑр иртен-каян кунта чарӑнмасӑр иртсе каяймасть. Мӗншӗн тесессӗн чашлама шывӗ чаш-чаш тесе чӗнсех тӑрать. Иксӗлми ҫӑлкуҫ ырлӑхне тахҫанах асӑрханӑ Римма Михайлова. Ҫакӑнта шыв хӑпартмалли будка пулнӑ кирпӗчрен купаласа. Эпӗ япаласем ҫакӑнта ҫунӑ. Ҫак стена пӗр стени, халь ларса юлнӑ стени мана ҫилрен япала чӳхенӗ чухне хӗлле те ҫулла та хӳтӗлетчӗ. Ҫав стенана ваттармарӑм. Ваттармарӑм та ҫак стенана халь. Антӑм та часрах совсем ватасран сӑрларӑм та лартрӑм тӗслӗрен краскӑпа. Ҫапла тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Римма Михайлова пуҫарӑвӗпе тӑван тавралӑха илем кӳрес ӗҫ 5 ҫул каяллах тапраннӑ кунта. Тӑван колхозра ырмасӑр тӑрӑшнӑ кинеми хӑнӑхнӑ йӑлапа паянхи кун та пархатарлӑ ӗҫе алран ямасть. Пенси укҫине хӗрхенмесӗр чун киленӗҫне халаллать. Фанертан, хӑммар, ҫӑка хӑммаран касса тӑватпӑр. Тепӗр листран пуҫларӑмӑр. Машина ураписенчен, шинӑсенчен тума пуҫларӑмӑр. Юпа ҫине ҫапса шуруппа ҫирӗплетсе лартатпӑр. Краскӑсене кӑмӑлпа илетпӗр. Илетпӗр те сӑрлатпӑр хамӑр пӗлнӗ пек. Мӑшӑр ҫырать манӑн. Ҫырчӗ ҫавсене. Код экологи тесе те ҫырчӗ. Матери отца тесе те ҫырчӗ, хӑех ҫырать. Вӑл ӳкерсе парать те хам сӑрлатӑп. Ҫавӑн пек йӗркеленсе пырать. Пӗр ҫын утать, йӗр юлать, 100 ҫын утать, ҫул пулать. Хӑйне пулӑшма хапӑл ҫынсем ҫулран-ҫул йышланасса малтан ӗмӗтленмен те Римма Ивановна. Анатолий мӑшӑрӗпе кун ҫути кӑтартнӑ ултӑ ачи кӑна мар. Ял таврашӗнчи мӗнпур ача-пӑча ыр курать кунта халь. Ҫитменнине, ял уявӗсенче тутлӑ шӳрпе пӗҫерсе, кӗвӗ-юрӑ янратса халӑхпа савӑнас йӑла вӑй илсе пырать. Ҫут ҫанталӑкри илемлӗхе, тасалӑха тӑваканни вӑл ҫын. Пурне те ӑна таса маррине те, тасатаканнине те ҫынсем туса пыраҫҫӗ. Пирӗн районта 31 ял, 10 ял тӑрӑхӗнче вӗсем вырнаҫнӑ пурте. Эпир кӑҫал ҫак экологи ыйтӑвӗсене питӗ ҫивӗч лартрӑмӑр. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кашни ялта ятарласа пухусем ирттертӗмӗр. Ҫав пухусенче кил-ҫуртра, урамсенче пуҫтарӑнакан хытӑ каяшсене мӗнле пуҫтарса илсе тухмалли ҫинчен калаҫрӑмӑр. Пӗрремӗшӗ кунта укҫа-тенкӗ. Укҫа-тенкӗ пирки ҫавӑн пек калаҫса татӑлтӑмӑр. Кашни кил хуҫалӑхӗнче пӗрре е икӗ ҫын пурӑнать пулсассӑн, вӑл ҫулталӑк уйӑхне 30 тенкӗ тӳлет. Икӗ ҫынтан ытларах пулсассӑн 50 тенкӗ тӳлет. Хӑш-пӗр ялсенче вара михӗпе ҫак каяшсене михӗсене тултараҫҫӗ те графикпа пуҫтарнӑ чухне кашни миххишӗн 30 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Пуҫтараканнисене уйӑрнӑ вӗсене е ял старостисем, е ятарлӑ ҫынсем. Вӗсене мӗнле уйӑхра пӗрре пуҫтараҫҫӗ, мӗнлерех пурнӑҫланса пырать вӑл ҫак ӗҫ? Пирӗн районта коммунальник общество пур. Ҫак коммунальник общество 10 ял тӑрӑхӗпе те ҫак хытӑ каяшсене илсе тухасси ҫинчен килӗшӳ тунӑ. Вӗсем график тӑрӑх килеҫҫӗ те е ятарласа малтан ҫынсене пӗлтереҫҫӗ. Ҫав хытӑ каяшсене пуҫтармалли пирӗн ятарлӑ лапамсем тунӑ. Ҫав лапамсенчен тиесе илсе тухса каяҫҫӗ. Район центрӗнчен вӗсем кашни кунах турттараҫҫӗ. Пирӗн ҫав енӗпе проблемӑсем сахалтарах. Ман шутпа вӑл шӑпах та евӗрлемелле паха опыт. Ӑҫта та ӑҫта, калӑпӑр, ҫак ӗҫе паян кун йӗркелесе яма йывӑрлӑхсем пур районсенче, ялсенче. Ман шутпа, сиртен тӗслӗх илсе йӗркелесе яма шӑпах пулать. Ялсенче вӗт шел пулин те паян кунччен те ҫак ҫӳп-ҫапа пӗрле пуҫтарса ӑҫта та пулин ҫӳп-ҫап купине, официаллӑ ҫӳп-ҫап купине кайса пӑрахасси вӑл йӗркене кӗменччӗ. Мӗншӗн тесен ҫырмисем чылай пирӗн, сӑрт-туллӑ, ҫырмаллӑ Чӑваш Республики. Ҫырмисене тултарас тесе тепӗр ятарласа та ялӗпех ҫавӑнта кайса пӑрахатчӗҫ кирлӗ-кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑр ҫӳп-ҫапа. Ахӑртнех эпир малашне ҫакӑнта хӑтӑлса пырӑпӑр. Мӗнле шутлатӑр, хӑтӑлма май килет-и? Чӑн та, ҫак япала вӑл питӗ яка пулса пымасть. Хӑш-пӗрисем пӗрремӗшӗнчен укҫа-тенкӗ пурте тӳлесшӗнех мар. Ку пӗрремӗш. Хӑнӑхман-ха ҫӳп-ҫапшӑн укҫа тӳлеме. Иккӗмӗшӗ ҫак ҫӳп-ҫапне паянхи кун та ҫырма-ҫатрана йӑтакансем пур. Вӗсемпе эсир мӗнлерех кӗрешетӗр? Штраф тӳлеттеретӗр вӗсене? Кунта штраф тӳлеттернипе ҫеҫ хӑтӑлса пӗтме ҫуккӑ. Эпир ытларах халь пуҫларӑмӑр ырӑ тӗслӗхпе илсе кӑтартма. Ҫынсене пӗр енчен хӑтӑратпӑр та ӗнтӗ, вӑрҫатпӑр вӗсене, калатпӑр, ҫынсен умӗнче калатпӑр вӗсене, ҫынсене явӑҫтаратпӑр, депутатсене явӑҫтаратпӑр кунта, ытти обществӑлла организацисене явӑҫтаратпӑр. Ну, ҫав вӑхӑтрах лайӑх кил-ҫуртсем ҫинчен хаҫат ҫинче ҫырса, пухусенче каласа ҫынсене ӑнлантарасшӑн. Вот Кармал ялӗнче пурӑнать пирӗн аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗ Сучков Александр Михайлович. Вӗсен кил картине пырса кӗрсессӗн юмахри пек. Хуралтисем хӑтлӑ, питӗ ҫӳллӗ, картиш варринче фонтан, кӑҫта пушӑ вырӑн пур, унта чечек ӳсет. Вӑтаялӗнче Альбина Германовна Степанова пахчи пӗтӗмпех чечек ӑшӗнче. Вот ҫавӑн пек тӗслӗхсем ҫинчен эпир илсе кӑтартатпӑр. Пӗвене вырӑнсем ҫырма-ҫатрасемпе тулса пыраҫҫӗ, шывӗ чакса пырать. Ӗлӗк ишмелли вырӑн пулнӑ пулсан халь унта чӗркуҫларан утса та ҫӳреме пулать, ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек пӗвесем те пур. Ҫавӑнпа та вот юлашки вӑхӑтра вот ҫавӑн пек кашни ҫын ҫак проблемӑна ӑнлансан, ялта пурӑнакан ҫынсем особенно ӗнтӗ, ҫав ӗҫе совсем урӑхла тума пултараҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ӗлӗкхи саманапа танлаштарсан, халь ҫав ӗҫсене туса пыма техникӑпа та ытларах усӑ курма пулать. Ӗлӗк ҫавапа ҫулнӑ, а халь ҫавапа ҫулакан ҫын ялта. Хӑйсем валли уттисене те ҫавӑпа ҫулмаҫҫӗ, техникӑпа ҫулаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха? Халӑх тумарӗ тек ҫав ӗҫе. Пӗр виҫ-тӑват ҫын туса ӑна ӗлкӗреймест. Мӗнле тӑрӑшсан та ертӳҫӗсем те ӗлкӗреймеҫҫӗ. Вот эп ҫав ял уявӗсем ирттернӗ чухне яланах суйласа илнӗ самый таса мар вырӑна. Таса мар вырӑна тасатас пирки тӑратап ыйту. Халӑх ҫав хӑйсем варланӑ вырӑна, хӑйсем пӑрахнӑ вырӑна тасатаҫҫӗ те ҫав вырӑнта уяв ирттереҫҫӗ. И ҫав вырӑна кайран нихӑҫан та пырса пӑрахмаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пирки калаҫу пырать. Нумай ӗҫе эпир темшӗн ҫыхӑнтаратпӑр укҫа-тенкӗпе. Пӗр пуссӑр тума хӑнӑхмалла. Укҫапа тунӑ япала вӑл, вӑл нумая пымасть. Вӑл татах сӳнсе ларать, чакса ларать. А вот укҫасӑр тунӑ япала, халӑхпа тунӑ япала вӑл, яланах вӑл асра юлать. И вӑл яланах ваттисем ҫамрӑксене, ҫамрӑксем тата ҫамрӑкраххисене парса пырсан, шкул ачисене парса пырсан, вӑл нихӑҫан та сӳнмест. Пирӗн чӑвашсен вӑл енпе ҫав тымарӗ пур вӑл нимене текен сӑмахӗ пур вӑл пирӗн. Анчах та ҫавна эпир манатпӑр тепӗр чухне. Пирӗн патра хӑна пур паян. Ботаника сачӗн ертӳҫи Александр Вениаминович Дмитриев. Сӑмах май, ботаника сачӗ йӗркеленӗренпе кӑҫал 38 ҫул ҫитет. Чӑваш Республикинче ҫакнашкал тӗслӗх вырӑнсенчен пӗри, ахӑртнех, ҫав пек пулмалла та ботаника сачӗ, ҫав пекех пулӗсе эпир шанатпӑр та шутлатпӑр та. Кӑҫал унта мӗн пулса иртет экологи ҫулталӑкӗнче? Пирӗн пӗве пур. Площади 4 гектар ытларах. Ҫав территоринче халь тасата пуҫларӑмӑр. Пире пулӑшать Виноградов, индивидуальный предприниматель. Пӗвене варласа пынӑ, 50 ҫул та тасатманна ҫак пӗвене. Халь вот тасатса пыратпӑр, каяшсене пуҫтаратпӑр. Ӗҫ нумай. Унсӑр пуҫне пирӗн территори хӗррипе те пӗринте 4-5 коллективный сад. Вӗсем пирӗн территори тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ и пире, конечно, хӑш-пӗр чухне кулянтараҫ те. Кулянтараҫ хӑш енчен те каяшсем пирӗн территорине купаласа хураҫҫӗ. Вот кӑҫал пуҫтартӑмӑр. Унта карта тытнӑ-ҫке. Карта ку енчен тытнӑ, ҫул ҫинчен. А сад пахчи енчен унта картасем ҫуккӑ. Вот унта вӗсен купаланӑ каяшсене кӑҫал пуҫтартӑмӑр, пӗрле пуҫтартӑмӑр, эпир те пуҫтартӑмӑр, садра ӗҫлекенсем те пуҫтарчӗҫ, нумай халӑха пуҫтартӑмӑр. Илем кирлӗ, илем, красота, да, красота. Кунта Дмитрий Лихачев та каланӑ паллӑ ӑсчах. Ытти Достоевский те ҫырнӑ «Красота спасет мир». Халӑх вот ниме йӗркелет. Тӗрӗс каларӗ. Халӑха пӗрле пуҫтарса укҫа-тенкӗсӗр кашни хӑйӗн пурӑнакан вырӑна, урама, ҫырма-ҫатрана тухса тасатсан, пӗрле пухӑнса тасатсан, ял-йышпа, хула йышӗпе пӗрле пухӑнса тасатсан ҫак вырӑн илемленет. Таса мар вырӑнта пурӑнакан ҫын вӑл телейлӗ пулмасть. Мӗншӗн тесен чирсем пулаҫҫӗ, ҫак таса мар вырӑнпа ҫыхӑннӑ чирсем. Унсӑр пуҫне таса мар вырӑнта килӗшӳ ҫуккӑ. Илемлӗ вырӑнта килӗшӳ те пур. Хӑнана килекен ҫынсем те савӑнаҫҫӗ, туристсем те савӑнаҫҫӗ. Инвестици килет пирӗн территорине, Чӑваш Республикине. Вот халь пирӗн Шупашкара килекен хӑнасем пӗрремӗш хут вӗсене ыйтан таки, сире кунта мӗн килӗшет? Вӗсем калаҫҫӗ, илемлӗх, тирпейлӗх тата унсӑр пуҫне калаҫҫӗ, кунти халӑх ырӑ кӑмӑллӑ. Пирӗн хамӑрӑн тухса пуҫтармалла. Илем кӗртмелле, пӗвесем тумалла, илемлӗ вырӑнсем, ҫӑлкуҫсене тасатмалла. Эпир наци библиотекипе питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Халь ирттертӗмӗр пӗрле темиҫе мероприяти библиотекӑсемпе, район библиотекисемпе кустовой совещанисем ирттертӗмӗр, эколабораторисем. Камсем хутшӑнаҫҫӗ ҫак тӗлпулусене? Вӑл пысӑк нумай йышлӑ халӑх валли тӑвакан япаласем е уйрӑм ҫынсем валли канашлусем шайӗнче пулаҫҫӗ? Ҫак тӗлпулуна библиотекӑсем хутшӑнчӗҫ. Библиотека район тӑрӑхӗнче ик-виҫ мар, 4-5 район. территоринче ӗҫлекен библиотекарьсем хутшӑнаҫ. Вӗсем хӑйсем домашний задани пур. Домашний задани хатӗрленсе пыраҫ. Эпир ҫак домашний задание итлетпӗр, сӳтсе яваппӑр, мӗнле ӗҫлемеллине малалла палӑртатпӑр. Ботаника садӗнче унта ачасем те килеҫҫӗ вӗт-ха. Эпир хамӑр та пырса ӳкернӗччӗ сюжет. Ачасем килеҫҫӗ, вӗсене валли ятарлӑ квестсем йӗркелетӗр эсир ҫав наци вулавӑшӗпе пӗрле. Наци библиотекипе пӗрле тата ирттертӗмӗр мероприяти, пысӑк мероприяти. Унта нумай ачасем хутшӑнчӗҫ. Ачасен пӗлӗвӗсене тӗрӗслерӗмӗр. Вӗсем тӗрлӗ районсенчен килеҫҫӗ тата сирӗн пата? Хуларан, тӗрлӗ районсенчен килчӗҫ. Вара ачасен пӗлӗвӗсене тӗрӗслерӗмӗр. Чечексене мӗнле пӗлеҫҫӗ, ӳсентӑрансене мӗнле пӗлеҫҫӗ. Вӑрманта хӑрушсӑрлӑх енӗпе мӗнле тытмалла хӑйсене. Вара литературный мӗн пулчӗ станци тоже пӗлӳсене тӗрӗслерӗмӗр. Вара тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ну тӗрлӗрен парнесем парнелерӗмӗр. Шкулсенче кӑна мар, аслӑ вӗренӳ шкулӗсенче кӑна мар, ача сачӗсенче те экологи ҫулталӑкӗнче чылай интереслӗ, кӑсӑклӑ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Шупашкарти пӗр ача пахчине ҫитсе курар-ха. Йӗрке чӑн-чӑн лабораторири пекех ҫирӗп кунта. Ӳте тумтире хӳтӗлеме саппун ҫакмалла. Тӗп лапаран каланинчен иртмелле мар. Паянхи тӗпчев вӑхӑтӗнче ӑна шывпа хӗвел пулӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, шыв хӑйӗн вӑйӗпе мухтанать. Вӑл карапсене те ҫӳретет, электроэнерги те туса кӑларать. Унсӑр пуҫне шывсӑр пӗр чӗрӗ чун та пурӑнма пултараймасть. Ҫавӑнпа та ӳсен-тӑрана ҫумӑр ҫумасан шӑвармалла. Ҫулҫӑсемпе хурт-кӑпшанкӑ кӗлеткисене ачасем микроскоп витӗр тӗпчеҫҫӗ. Пӗр вӑрлӑха тепринчен уйӑрасси те вӗсемшӗн халӗ ним те мар. Анчах тӗпчевсемпе сӑнавсем лабораторире вӗҫленмеҫҫӗ. Кашнинче урама уҫӑлма тухмаҫсерен эпир ачасемпе мӗн те пулин сӑнатпӑр, например, хурт-кӑпшанкӑсене пӑхатпӑр, йывӑҫсене сӑнатпӑр. Группӑра йывӑҫ чечексем тасатаҫҫӗ ачасем. Кашни кун мӗнле кун иккенне ачасем хӑйсем сӑнаса паллӑ туса тӑраҫҫӗ. Хулара е ача садӗнче иртекен акцисене вара ашшӗ-амӑшне те явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Экологи викторинисем, субботниксем куллен иртеҫҫӗ кунта. Республикӑри библиотекӑсем те питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, ҫутҫанталӑка пахалама вӗрентеҫҫӗ вулакансене. Вулакан библиотекӑна килекен халӑхпа кӑна ӗҫлемеҫҫӗ вӗсем, халӑх патне те тухаҫҫӗ. Тӗрлӗрен республикӑри ялсенче вӗсем вӑрманта та мероприятисем ирттереҫҫӗ. Мӗнле родниксене мӗнле тасатмаллине те проектсем питӗ нумай. Паллах, наци библиотеки те питӗ нумай тӑрӑшса ӗҫлет. Эпир ҫӗнӗ пирӗн кӗнеке издательствинче тухса тӑракан ҫӗнӗ кӗнекесене кунта библиотекӑра пахаллатпӑр. Кӑҫал эпир Чӑвашри кайӑксем кӗнекине пахаларӑмӑр тата Присурский заповедникпе питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ май кунта вӗсен Ӗҫӗсене те яланах презентаци йӗркелесе пыратпӑр. Ҫулталӑка эпир ҫак экологи ҫулталӑкне «Заповедная Россия» ятлӑ выставкӑпа уҫрӑмӑр. Ҫакӑнта пӗтӗм пире савӑнтарчӗ пирӗн библиотекӑра республикӑри тава тивӗҫлӗ экологсем, ҫут ҫанталӑка кама хумхантарать пурте пухӑнчӗҫ. Халӑх экологи енӗпе тата Ҫут ҫанталӑк енӗпе литературӑпа нумай усӑ курни пире савӑнтарать. Паллах, эпир садикрен пуҫласа чи ваттисем таран пурне валли те йӗркелеме тӑрӑшатпӑр хамӑр мероприятисене. Пӗчӗккисене вӑйӑ тӑрӑх вӑйӑллӑ мероприятисем, вӗсене кӗнеке вулама вӑйӑ тӑрӑх ирттеретпӗр вӗрентесшӗн экологи енӗпе. Пысӑкраххисене паллах эпир квестсем ирттеретпӗр, вӗсен ыйтусем тӑрӑх тата тарӑн шухӑшласа экологи енне ҫыпҫӑнччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Вара кӗнекесене вӗсене научный кӗнекесем ытларах паллах паратпӑр. Студентсене, студентсем паллах пирӗн пата пӑртак наукӑпа тӑрӑшакан ҫынсем килеҫҫӗ. И кашни ҫул пирӗн наци библиотекинче экологи форумӗ иртет декабрь уйӑхӗнче. Ҫавӑнта вара тӗрлӗрен ҫавра сӗтелсенче тоже нумай ыйтусем сӳтсе яваҫҫӗ. Эпир ытти общественнӑй организацисемпе те, ытти министерствӑсемпе, ҫынсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Анчах та тепӗр ыйтусем те вӗсем крупный проектсем тенӗ пек, вӗсем ытларах ӗнтӗ вӗсем пирӗнтен килет. Вӑл власть органӗсенчен. Эпир мӗнле? вӑл проектсене защищать тӑватпӑр, мӗнле вӑл проектсене преподносить тӑватпӑр. Регион шайӗнче кӑна та мар, Раҫҫей ҫӗршыв шайӗнче проектсем. Раҫҫей ҫӗршыв шайӗнче те ку ӗнтӗ уже каланӑ Таса ҫӗршыв наци проекчӗ тата пирӗн халь Раҫҫей шайӗнче тунӑ проект «Оздоровление Волги». Ытларах пирӗн хамӑрӑн та вот Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулисем 600 000 ытла ҫын пурӑнать. Эпир шывне шыв душ Атӑлтан илетпӗр. Ҫав шыв ӗнтӗ вӑл таса пулмалла. Республикӑри халӑхӑн иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ Атӑл шывне ӗҫсе пурӑнать чӑннипе каласан пирӗн. Ҫапла, ҫапла. Пирӗн республикӑра ботаника сачӗсӗр пуҫне тата ҫакнашкал ҫутҫанталӑк пурлӑхне ятарласа упрама хатӗрленӗ вырӑнсем пур. Упраса хӑвармалли вырӑнсем пур. Вӗсем 63 вырӑн. Вӗсенчен иккӗшӗ федераци шайӗнче, 61-шӗ вӑл республикӑна кӗреҫҫӗ. Сӑмах май каласан, нумай пулмасть кӗнеке лавккинче уҫкаларӑм та Раҫҫей шайӗпе кӑларнӑ пысӑк сумлӑ, чаплӑ, илӗртӳллӗ кӗнеке йӑлтӑр-ялтӑр туса тӑрать вӑл Раҫҫейри пин чи интереслӗ, кӑсӑклӑ вырӑнсем тесе. Чӑваш Республикинчен унта кӗнӗ пӗртен-пӗр вырӑн вӑл Чӑваш вӑрманӗ текен парк. Шӑмӑршӑ районӗнче вырнаҫнӑ парк вӑл мана паллах савӑнтарчӗ, но ҫав вӑхӑтрах кӑштах хумхантарчӗ те мӗншӗн ыттисем кӗреймен-ши тесе. Вӑл ӗнтӗ туристсене илӗртмелли вырӑнсене палӑртакан ҫакнашкал кӗнеке. Ытти вырӑнсем пирӗн тивӗҫлӗ илӗртмешкӗн туристсене? Ытти вырӑнсем, паллах, вӗсем тивӗҫлӗ. Вӑл вырӑнсене пирӗн халь ӗнтӗ кӑҫал 2017 ҫулта вунӑ вырӑн ҫавӑн пекки тӑвасшӑн. Хӑйӗн посланинче Михаил Васильевич Игнатьев та ҫавӑн пирки каланӑ пулнӑ. Кумак вырӑнсем Атӑл ишӗнче тӑвасшӑн. Элӗк районӗнче, Елчӗк районӗнче, Шӑмӑрша районӗнче, Пӑрачкав районӗнче. Ҫак районсенчен те Атӑл ешӗнче вӑл Тӗпрен илсен вӗсем вӑрманлӑ вырӑнсем пек. Вӑрманлӑ вырӑнсем, вӑл вырӑнсем ӗнтӗ ытларах ку вырӑнсене мӗнле вӗсене суйланӑ. Ку ӗнтӗ хӗрлӗ кӗнекене кӗнӗ чӗрчунсем, курӑксем ҫав вырӑнсенче ҫитӗнеҫҫӗ пулсассӑн, вот ҫав территорисене тата кӳлӗсем, унта тӗрлӗ кӳлӗсем вот, Атӑл ҫинче ҫавӑн пек критерисемпе кӗртнӗ. Пирӗн тавралӑх илемне мухтакан кӗнекесем пирӗн ҫулталӑкне кашни ҫулах тухса пыраҫҫӗ. Пӗр кӗнеке анчах та мар. Эп кунта илсе килтӗм, сӑмахран, икӗ кӗнеке анчах. Пӗри вӑл «Водоемы Чуваши» ятлӑ кӗнеке, Иван Степанович Дубанов авторӗ. Ҫак кӗнеке вӑл Раҫҫей шайӗнче «Малая Родина» конкурсра малти вырӑна тухрӗ. Пӗлтӗрех эпир кӑлартӑмӑр иккӗмӗш кӗнеке. Ку вӑл «Птицы Чувашии» кӗнеке. Кӑна авторсен ушкӑнӗ хатӗрленӗ. Ку пӗрремӗш том, иккӗмӗш томӗ тухмалла кӑҫал. Кӑҫал татах ӗнтӗ ҫак кӗнекен тусӗмӗ темелле ӗнтӗ, малли пайӗ пекех калама пулать. Тухмалла Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑкӗ, природа чуваш вырӑсла пулать ӗнтӗ. Ҫавӑн пек каллех хитре кӗнеке альбом тухмалла. Уна ҫыракансем ӗнтӗ пысӑк ушкӑн, кунта ларать Карягин юлташ, вӑл та вӗсен авторсен йышӗнче. Ну, унта нумай авторсем, вӗсем пуҫтарӑнса хатӗрленӗ кӗнекесем, хатӗрленӗ текстсем, фотографисем пуҫтарнӑ. Тухмалла питӗ илемлӗ кӗнеке. Вот кунта питӗ нумай калаҫрӗҫ, ҫӳп-ҫап пӑрахаҫҫӗ тесе. Енчен те ҫын туянать кӗнеке е вӑл ӳкерсе илет илеме, куракан, илеме курать, илеме ӑнланать пулсассӑн, ҫав ҫын нихҫан та ҫӳп-ҫап тухса пӑрахмасть. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл ҫав илеме кӑтартса парасси, ҫав илеме сыхласа хӑварасси, ыттисене те кӑтартасси. Ҫав тӗллеве эпир пурнӑҫласа пыратпӑр. Кӗнекесен тиражӗсем, сӑмах каласан, мӗн чухлӗ тиражпа тухаҫҫӗ вӗсем халь? Вӗсен тиражӗ вӑтамран илсен пӗр пин экземпляр. Вӗсем ӗнтӗ ытларах библиотекӑсене саланаҫҫӗ. Ну, библиотекӑсене анчах мар, вӗсем, мӗнле каласан те, судлӑхра пулаҫҫӗ, вӗсем ҫынсем илме пултараҫҫӗ. Вӗсене эпир шута илетпӗр ҫавна, вӑл кӗнеке вуламалли кӗнеке анчах та ан пултӑр, вӑл парне пек пултӑр, вӑл сувенир пек пултӑр, ун функцийӗ ҫавӑн пек тата сарӑлса кайт. Шкул библиотекисенче шкул библиотекисем те туянма пултараҫҫӗ вӗсене. Общество организацийӗсем те питӗ хастар ӗҫлеҫҫӗ пирӗн. Халӑх фрончӗсӗр пуҫне пирӗн патра кунта Эко-юхӑмӗн Чӑваш Республикин уйрӑмӗн ертӳҫи Александр Воробьев кунта пур пирӗн. Вӗсем чӑн малтанах каласан онлайн мелӗпе уроксем ирттереҫҫӗ. Калӑпӑр, шыв-шура, ҫут ҫанталӑка сыхлас енӗпе унта 20 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӑл сахал мар ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех «Экосыхлав» проект пурнӑҫланать. Ӑна 2015-мӗш ҫултанпа президент Владимир Путин пулӑшӑвӗпе йӗркелеҫҫӗ, грант илсе тӑнипе. Вӑл ҫичӗ регионта пулса иртет, ҫав шутра пирӗн республикӑра та. Вӑл проектпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра пурӑнакан ҫынсем экологи енӗпе юристсенчен тӳлевсӗр пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Тепӗр проект вӑл «Атӑл ӳпки» ятлӑ. Вӑл проектпа килӗшӳллӗн 250 000 хыр хунавне лартнӑ. Атӑл тӑрӑхӗнчен те. Унта 1500 ҫын хутшӑннӑ. Мӗн ачаран кӗнеке вулама юратакан ҫын нихҫан та ҫут ҫанталӑка тухса кирлӗ мар япаласене ҫут ҫанталӑка варламасть тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа ытларах кӗнеке вулӑр, ӑс-тӑн пухӑр, чунра чунра яланах телейлӗ пулӑр. Эпӗ шутлатӑп, ҫак передачӑна сирӗн тӑтӑшрах кӑтартмалла пек туйӑнать. Халӑх ытларах куртӑр. Унсӑр пуҫне эп хушса каласа хӑварасшӑн, паллах, наци телевиденипе наци радио ку енӗпе ӗҫсем сӑпайлӑ кӑна калас пулсан чылай тӑваҫҫӗ. Наци радиора пирӗн кӑларӑмсен ярӑмӗсем пур. Курӑнмасть пулсан та эпир ҫак вӑрман хитрелӗхне унта ҫитерме тӑрӑшатпӑр саспа, кайӑксен сассипе, вӑрман шавӗн сассипе. Ҫак туйӑмсене ҫитерсе этемӗн чунне пӗр енчен канӑҫ кӳрес, тепӗр енчен ӑна хӑпартлантарса ырӑ ӗҫсем тума вӑй-хал пама шутлатпӑр. Ҫакнашкал кӑларӑмсем, паллах, туса пыраҫҫӗ пирӗн малашне те. Тав. Ял тӑрӑхӗнчи хастарсемпе ҫавӑн пекех паллашса вӗсенчен тӗслӗх илетпӗр. Ҫак халӑх хӑй хыҫҫӑн йӗр хӑвармалли ӗҫ, экологи ӗҫӗ. Ҫут ҫанталӑка пӗрле пирӗн упрамалла, таса тытса тӑмалла. Вӑрмансене, хулари парксене, рощӑсене строительствӑран сыхласа хӑвармалла. Халӑхӑн экологи пирӗн пуласлӑх, пуласлӑх пирӗн ачасен, мӑнуксен. Экологи тӗлӗшпе ӗҫсем туни курӑнать. Хула тӑрӑх утса ҫӳресессӗн те пӗр кураппӑр. Мӗнле питӗ илемлӗ пирӗн хула. Йывӑҫсем лараҫҫӗ, хулара тап-таса тата хӑш-пӗр районсенче те ҫемӗкех питӗ илемлӗ сӑнарсем пире курӑнаҫҫӗ. Ман шутпа, экологи енӗпе ӗҫсем тӑвӑнаҫҫӗ. Малашне те шутлатӑп, ҫемӗкех лару-тӑру питӗ лайӑх каяссине. Ку передачӑн тупӑшӗ питӗ пысӑк пулмалла паян. Эпӗ кунта питӗ лайӑх итлесе ларнӑ хыҫҫӑн ҫак передачӑна хамӑн социальнӑй сете кӑларса ытти юлташсене кӑтартас килет. Мӗнле тасатма пулать, мӗнле акцисенче пӗрле участвовать тасатса ҫут ҫанталӑка пулӑшма пулнине кӑтартас килет манӑн. Вот унсӑр пуҫне ҫакӑн хыҫҫӑн эпӗ те хулара тата хамӑн ялта тасатмалли акцисенче хутшӑнма ӗмӗтленетӗп. Халь кашни кӗсьере фотоаппарат, хӑш чухне пӗрре те анчах мар, темиҫе те. Енчен те эсир тӗлмелле лайӑх сӑнӳкерчӗк тур пулсассӑн, ҫутҫанталӑк илемне мухтакан, кӑтартса паракан е пӗр-пӗр чӗрчун ансӑртран курса ӳкертӗр пулсассӑн, сиртен ыйтатӑп, илсе пырӑр пирӗн пата, ҫав сӑнӳкерчӗк кӗнекене кӗрсе юлма пултарӗ, вӑл хӑвӑр анчах мар, ыттисене те савӑнтарӗ. А тен, ӑна электронлӑ майпа ярса пама май килӗ? Майпа та ярса пама пулать, илсе пыма та пулать. Майсем нумай халь. Енчен те вара эсир сӑнӳкерчӗк кӑна мар, видео ӳкерсе илтӗр пулсан, паллах, наци телевиденине сирӗн ҫул пулмалла. Халӑх инвентаризаци вӑхӑтӗнче эпир хамӑр районта 41 пурӑнман пушӑ вырӑнсем тупса палӑртрӑмӑр. Вот вӗсенче никам та пурӑнмасть, анчах та ял тӑрӑхӗ тени те тӑваймасть, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ тени те тӑваймасть. А вӗсенче халӗ Америка вӗрени, часах Сосновский пултӑранӗ ашкӑра пуҫлать. Вӗрене халь пӗтӗмпех ашкӑрса пырать вӑл. Тасатакан ҫуккӑ. Тасатма каллех ӑна укҫа-тенкӗ кирлӗ. Республика шайӗнчи ҫулсем ҫинче те, федераллӑ ҫулсем ҫинче те юлашки вӑхӑтра ҫӑмӑл автомашина ҫинчен каяш тултарнӑ сумкӑсем, михӗсем лартса пара пуҫларӗҫ. Вара вӗсене йытӑсем, кайӑксем салатаҫҫӗ те ҫул тӑрӑх таса мар япаласем вӗҫеҫҫӗ. Шел пулин те, ҫул ҫинче час-час тӗл пулатпӑр. Права илнӗ чухне ҫамрӑк водительсене паянтанах вӗрентсе пымалла пулӗ. Тирпей-илеме пурте юрататпӑр. Ӑна ҫавӑн пек тирпейлӗ, илемлӗ пурӑнма вӗренетпӗр. Ҫапла пултӑрччӗ. Хамӑр пурӑнакан вырӑна пур ҫӗрте те эпир илем кӗртме тӑрӑшатпӑр. Пур ҫӗрте те. И ҫак илем кӗртес вырӑн енӗпе ботаника сачӗ малта пымалла. Мӗншӗн тесен кунта тӗрлӗрен ӳсентӑрансем ӳсеҫҫӗ, тӗрлӗрен курӑксем. И ҫак пирӗн патӗнче ӳсекен курӑксене, ӳсентӑрансене ҫав илемлӗ вырӑнсене лартса илем кӳме эпир ҫак енӗпе ӗҫлетпӗр. И халь вот музей космонавтикипе пӗрле тӑрӑшса ӗҫлени ҫавӑн пекле шухӑш ҫуралчӗ. Пысӑк территорине илем кӗртсе туристсене кунта килсе курма май пултӑр. Федор Александрович Карягин, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экологӗ, паян кун вӑл экологи пӗлӗвне Чӑваш патшалӑх университетӗнче экологи кафедрин профессорӗ пулса ҫамрӑксене парать. Паян экологи ҫулталӑкӗнче мӗнле ӗҫсем палӑртни пирки Александр Васильевич тӗрлӗ направленисем пирки каларӗ, анчах та чи пысӑк ҫивӗч ыйту вӑл экологи тӗлӗшӗпе воспитани, халӑха воспитани парасси терӗ. Чӑнах та тӗрӗс. Ҫав экологический рейтингпа эпир кӑҫал тӑваттӑмӗш вырӑнта. Пӗтӗм Раҫҫей. Да, тӑваттӑмӗш вырӑнта. Пирӗн пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Пӗрле ӗҫлемелле. Ҫав мероприятисем, план мероприятисем регион хӑшӗсем халь тепӗр ҫул ҫула юлнӑскерсене пурнӑҫламалла пӗтӗмпех. Ҫапла ӗнтӗ унпа анчах чарӑнса лармалла мар, пирӗн тепӗр ҫул ҫав мероприятисене тата нумайрах та нумайрах тумалла. Ҫутҫанталӑка упрас ыйтусем вӗсем ҫивӗчленсех пыраҫҫӗ. Тӗнчере те, пирӗн ҫӗршывра та, паллах, хамӑр республикӑра та. Ку ыйтупа каларӑмӑр ӗнтӗ, влаҫ органӗсем те, республика, район-хула ертӳлӗхӗ те тата унсӑр пуҫне республикӑри организацисем, предприятисем те кар тӑрса пӗрле ӗҫлесен кӑна, паллах, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пулса пырасси паллӑ. Енчен те пирӗн паянхи кӑларӑм ҫутҫанталӑк тусӗсен йышне кӑшт та пулин ӳстерме пулӑшрӗ пулсан, хавхалантарчӗ пулсан, паллах, эпир хыпарҫӑсем паянхи тӗлпулушӑн савӑннӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Ҫак шухӑшпа, ҫак ӗмӗтпе эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр та лайӑх пурӑнӑр тесе сунатпӑр. Чипер юлӑр.